Күн сылымынан күндү биир дойдулаахтарым, Саҕам сирин олохтоохторо, бүгүн арыычча эрдэ эфирдииргэ былааннанным, соруннум. Кэккэ биричиинэлэр киэһэ көстүөхтээхтэр, ол иһин Хайдах даҕаны кыратык туолбуту иннин-кэннин быһааран оннун буллараары төһө эрэ бириэмэҕэ таҕыстарбын даҕаны кыратык сэһэргиим дуу. Дьэ уолаттар тиийдилэр. Эттэ. Сорох төрүт баар, сорох тиийдилэр. Биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо элбэх иэни адаардыбыт, элбэх уолу, күтүөтү, сиэни арҕаа сиэриилэһэр сиргэ атаардыбыт, мобилизациябыт дэриэбинэлэр киэнэ туолла, нуормата диэн биллэрэллэр. Онтон куорат эҥээр буотун туолбакка турар диэн. Эттэ. Дьэ көрөн бу, бу мэтэрээ күннэри кыратык бүүрүктээн түмүк оҥорор эрэ буоллахха. Биир бас билэр киһи кыратык чокуйан биэриитин түмүгэр аан дойду барыта халыбырыы түстэ. Биир генерал уларыйда, биир генерал олороотун кытта көрөрбүт курдук уолаттар. Сахалар хаҥардыы тиийэн эндэхтэринэ, үгүс саха хаҥардыы тиийэн эндэҕинэ, балаһыанньа уларыйа оҕуста. Хаһан даҕаны үйэтигэр Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн биир да буомба түспэтэх иһигэр бабат тэттэрдэ. Билигин даҕаны тохтуур тохтообот икки ардынан холкутук, туох да айдаана суох Аҕа дойдубут күүһэ күүһүн көрдөрөн эрэр. 8 сылы быһа Итиргэ дылы хайдах даҕаны киһи сүүһүнэн километр диэбэт, хайдах даҕаны киһи 200 да километр диэбэт кыра территорияҕа. Быһата эттэххэ эс 5 көс иһинэн сэриилэһэн кэллилэр. То анараалар кыайаллар, то биһиэттэрэ куоталлар, төттөрү өтөн киирэбит, төттөрү тиийдик. 8 сылы быһа анньан-анньан таһааран-таһааран баран дьэ ыгылла турар. Тохтоло суох омуктар итигили үрүҥ-хара туох баар дьэ бары куһааҥҥа үөрэммит куһаан дьайдаах өлөрүөхсүттэр, нууччалыы эттэххэ террористар Украина иһирин кирдээх аппыкаларына хаан тэссэ сылдьан нарцизмы үөскэтэ үөскэтэн бараннар мунньустан окко олордохторуна дьэ атастарбын харааннарын үбүлээһин буолла. Өйдөөн көрүн доҕоттор, эйгэ уларыйан эрэр. Бирээмэ биир суукка быһаарда, уларыйа хаалла. Өйдүүгүт? Ону билигин уолаттарга ыыталаан, илдьиттээн, хайаан алгыста оҥорун диэн. Айыылар таалбыт уларыталлар. Дьоммут бары тэҥҥэ кэлиэ этилэр ол төннөн. Кыайан-хотон, сулууспалаан, мэтээллээх уордьаннаах, биир да саха хонуу, сэрии хонуутугар охтубакка бары кэлиэ этилэр ол. Алгыһы оҥорун уолаттар, алгыстаан. Алгыстаатыгыт ити өҥөр баар эйгэ үс сылы быһа итигэ дылы били нууччалыы эттэххэ золотая орда буолан олорбут төрүттэрбит уһуктаннар атастарбытын дьэ үттэнэ сирдэрэ уһук оҥоруохтаахтар. Билигин дьэ биир-биир киирэтэлээн эрэллэр, биир-биир мунньустан эрэллэр бары оннуларын буллулар дьэ ханнаҕа да хаһааҥҥытааҕар да хааччымматахтара хааччыннылар, эриилэрэ эһэбэ, таҥастара-саптара, астара-үөллэрэ ыыбыччары уонна дьэ үчүгэйдик ох курдук оҥостон дьарыктана хаайдаллар. Эттэ. Анараа өттүттэн бile аатырбыт хаймарстара маймастара. Дьэ арааһынай киирэ тохтолуох буойана ааһаллара суох былаалла. Эбитэ мээтэ уоттара аара мислэр. Бу аҕыс сылы быһа кыаллыбата боппуруостары дьэ 60 ракетаттан 13 ракета тиийэн оннун булар ааста. Дьэ мин Бендеревин хаһыаты сылдьыбыт барыта куоларга барда. Тохтолоох Польшанан тахсаары куотаарылар. Белоруссия нөҥүө куотаарылар. Биһиги били Белоруссия табаарыспыт президеммит вечный президеннэрэ батькалара көмөлөөх курдук буолла. Атастарбын икки өттүттэн ыган хам хаайан туран ичигэстииргэ диэн. Одесса спокойно били Киев айаҕа дылы Киеви бүтүннүү даҕаны гады ыган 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 Российскай Федерация кэҥиир кыахтанна. Өссө төгүл. Оҕулас боҕо, той боҕо. Түгэни кэлиэ уһуо. Билигин былаана ити чугуруйбут аатыран бараннар хайдах даҕаны төттөрү өсөһүөхтээхтэр. Ааһан эрэр хараҥа хайдах даҕаны бэйэтин туһугар харбалаһыахтаах. Онно бэлэм буолуохха наада. Ити күннэр кэннилэриттэн киһи болҕомтолоох киһи кэтээн көрөр. Мары аймаммыта хайаабыта буолан бараннар иккистээн үһүстээн охсуһа дьэ киһи утуругуна хаайталыыр дуо? Имиэр ону буолуохтаах. Онуоха бэлэм буолуохха наада. Биһиги сөбүлэниилээх күүстэрбит. Онон уолаттар кытаатын биһиги саха сириттэн бары кэтии олоробут. Ким кэпсэтэр кэпсэтэр. Эттиэ. Ити били ааспыкка биэриилэргэ эппитим аймах быраатым хоту дойду хоһуун уола Луганскайга древнэй ыраастыы сылдьар эбит буоллаҕына билигин уже иһирдьэ киирдилэр. Кини буоллаҕына Ахмат сила баар бытыктаах уолаттарга. Ону уол иллэрээ күн барыта үчүгэй этэҥҥэ диэн үтүрүү улахан уох диэн киһи нөҥүө дьиктээбит сурахтааҕа. Контрага хаҥас дьылга бүтэр. Ну уолаттар эмиэ биир дьоммут мобилизация дьоно үчүгэй баайдык этэҥҥэ буолан хаҥа дьыллаан баран төттөрү кэлиэ этилэрэ. Биһиги баҕарабыт ол. Дьону туран салгыы хайдаанабытый доҕоттор диэн ыйытыктар үөскүөхтээхтэр. Хайаан даҕаны биһиги саха омуга сытыы тыла тиийиэн наада. Хайаан даҕаны биһиги саха омуга оһохпутун утуннубут даҕаны алаадьылаан ботугураан, сүгүрүйэн, дьоммутугар дьоммут туһугар алҕаан, уоппутун аһатыахпытын наада. Тохтолоох. Күн аайы да буоллун, үөрэ-көтө да буоллун. Биһиги баарбытын биллэриэхтээхпит. Дьүккэ бары. Эттэ. Атын мөкү өттүн этэр буоллахха, хайдах курдук хаалыылаахпытый, хайдах курдук сүрүпүөн сиэтэ диэтэххэ, тохтобул бара турар. Наар куһаҕан эрэ киһигэ сии курдук буолаалар. Ол куһаҕан. Ону билэбит и так. Ол ити уопсайа биир хараҥа эйгэ. Уопсайа. Эттэ. Баһыл эйгэтэ. Баһылаан аха кэлбитэ дьэ хатарыйыахтаах гайдык. Онон өссө биири ситэрэн этэр буоллахха дьэ үс сэргэбитигэр тиийэн кэлиэххэйин. Үс сэргэбит проега оннуттан хамнаан Бырдыыка быар кустамаан таах олорбото, иннэ гэннэ сүүрэн-көтөн баран кэлэн, дьэ быһата маннык буолла. Бэс ыйын бастакы күнүгэр ыам ыйын бүтүүтэ тас сибээс министиэристибэтин официальнай сайтыгар Булгунтулаах уолаттар, аҕа уолаттара границабыт наһаа үрдээх диэннэр конкурс тэрийбиттэр. Ол конкурс түмүгүнэн Куула уола диэн Кула Вася диэн этэ дуу, Ректайм диэн тэрилтэ үлэлиир проегынан. Кини проега 5 эрэ проектан кинилин таланнар талбыттар. Уонна таларын ааһан оҥоһуллан, үүнэр нэдиэлэҕэ постамент быһыытынан баран туруохтаах. Нерюнгрига, Омурская область уонна Аҕай эрэн границатыгар эттэ. Ну, киһи үөрэр. Бу тус биһиги бэйэбит эрэ буолбакка, сахалар эмиэ бары өйдөөн көрөннөр, кэмэ кэлэн уһуктан эрэрбит биллэр. Ити үчүгэй, тутукааны ол. Аны туран, уолаттар эмиэ үптэрин-астарын туохтан атыыһыттартан кыахтаах уолаттар бэйэлэрэ баҕа өттүлэринэн үбүлээннэр бу үүнэр нэдиэлэ туруохтаахтар дьэ онно манна кэпсиэхтэрэ кэҥээ эттиэн хайдаай диэ Оттон эрэ ону түөрт быһыылаах сэргэ-образнай бэчээттээбэт успейдаан Саха эрэ диэн онно эһэргэтэ тутуу Якутия диэн эттэ. Онно кытыыта Саха эрэ диэн онно ортотунан манан Якутия диэн суруктаах сэргэ-образный. Дьоно биһи хаҕылаан иһэн бачча хоннон иһэммит ол биир постаменынан бүтэ аалабыт дуо диэн. Аны ол тэрийэ сылдьар уолу кытта бэйэһэ кэпсэтэн, бөлүүн куоратта кэллэ оҕото халтарааҥҥа кыйбаныы-кыйбаныы Хаҕа хабыыс саҕа хабыыс саҕа күбүүс гына остуол оонньуурун курдук уолунан киһи сүүнэн куйаарды диэтэххэ арыычча сыыһар эбит. Асфалька үөрэммэтэх кыһыҥҥы асфалька үөрэнэ илик нэһилиэнньэ илин эҥэр диэххэ Айас эрэнэ-эрэнэн 60-унан 80-унан муҥутаабыта сырыттахха эрэ сатанар эбит. Гравийга үөннээх дьоннор олус халтараан билигин кутталлаах. Ити мээнэ информация быһыытынан. Инньэ гынан бу Чурапчыттан антах Бэстээххэ дылы остуол ньуурун курдук көбүс-көнө суол олоххо киирдэ. Биһиги салалтабытыгар, Ил Дархаммытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит олохтоохтор ааттарыттан. Онтон бу үүнэр сыл Ытык Күөлгэ дылы тигинэччи кэлиэхтээх. Онно эмиэ кэтэһэбит олохтоохтор. Тулуйуохпут, суол оҥоһулларын, оннооҕор буолуох уолга олорбуппут. Онтон салгыы дьэ Алдаҥҥа ылаанньан Алдантан нөҥүө ханна барар Магадаҥҥа тиийэ да хайдыы аттаах буолуо этэ. Ити хайдыыбыт биир өттө. Тукаанай олус үчүгэй, уол наага боҕо бордюр боҕо. Уонна бу суол киириититтэн киһи билити көрөрө, куопардар бэйэ-бэйэлэрин убаастаһаллара, өйөһөллөрө чопчу уларыйбыт. Эттиэ чопчу киһи киһини өйдүүр буолбут, ким даҕаны ыгылыйбат, ким даҕаны били хабырыйбат, хайаабат. Барыта сэрэтэн, улахан массыына иннигэр ааһан эрэр буоллахха, урут быыл да быыл, оҕустайас маат куут быһыынан ханан туруулуу хаһан иһитэбит диэн тумнастан кэлэр эбит буоллахха, билигин айылҕаны көрө-көрө наһаа да үчүгэй айылҕалаа эбит дии-дии айанныыбыт. Эттэ. Ону иннигэр массыына баар дуо диэн кыратык дальнайгынан иккитэ тыктардаҕына улахан массыына уобара туох да уох диэн уҥа өттүн поворотун тыктардаҕына ситэ да ааһан иһэн хайаан даҕаны полосаҕар киирэн баран утары өттүттэн буолбакка ол улахан массыына иннигэр киирэн баран махтанан аварийканы баттаан үчүгэй баҕайы Дьон эргэ ити олох тупсуутугар түргэнник үөрэнэн, майгыта-иһилиитэ, ким даҕаны бачча халтарааны көрөн туран, бу халтарааҥҥа онно-манна массыыналар тохтоон тураллар, сүөһүлэ сылдьаллар диэн сэрэтэр. Урут буоллаҕына дальнай уотун туттаран аҕыйахта чыпчылыннахта даҕаны ыгыйыла тураллар диэн буолар этэ. Ремеҥҥити кэтин дьэ, айдаан-уйдаан баа буола, хамнаныы баа буолар. Билигин була ааһан иһэн чыпчылыйдаҕына, ээ, һыҥкылар дуу, сүөһүлэр дуу бааллар дьэ сэрэйэҕин. Оруобуна сэрэйбит сэрэх, уулаан таххан эрэр буолаллар, мэччийэ сылдьар буолаллар. Дьэ иирдик, киһи үтүө үтүөнэн төлөнөрө үтүөтүнэн киирэрэ, кэпсэтэрэ олус үчүгэй. Инньэ гынан эрэх тура сылдьан эрэнэҕин суоппардарга. Дьиэ борустуой, суол оҥоһуллубутугар. Онто дьиэ хас сыл хордоннубут, хас сыл ити үйэни үйэнэн буксуйдубут, быылы бүрүнэн кэллибит. Ол майгы аҕыйах күн иһигэр ох улахан. Хаһан даҕаны куһаҕана уһугун курдук үчүгэй оҥоһуулаах буолла. Эргиччи хайҕаатым, кыратык халыйдым даа буоллар. Эп, дьэ доҕоттор, онтон дьэ ону хантан биллин дьэ? Официальнай сайтарга киирэн көрөн истэн кыдьы хойутааһын буолбут эбит диэн ол тас министргэ министр внешних связей диэн тас связь министрин нүөмэрин була охсоот эрийэн көрсүөххэ диэн эттэ. Министрбит аата Кириллин Гаврил Витальевич диэн. Эдэрчи киһи, кыамньылаах киһи уотун маһы кытта курдук кэпсэтэр курдук буолбатах. Эн киһи киһитэ курдук эттэ ийэтэ аҕата Ньурба, ийэтэ Чурапчы, бэйэтэ куорат оҕото эбит. Министрбит. Ону дьэ быһаарда. Дьэ мин иннэ кыттыгыам суох. Иннэ уолаттар бэйэлэрэ кэлбиттэрэ. Ону мин саайпын көрсүбүтүм официально буоллун диэн, дьон көрдүн-иһиттин диэн. Уонна түмүгүн, куоластааһынын, талааһынын барыта киирэн хайаабыттара диэтэ. Эттэ. Ону ол эрэн ити бырайыак ситэтэ суох диэтэ. Олус туох диэтэ? Били ханнык баара дэриэбинэни аттынан ааһан истэххэ Нуччалыыта эттэххэ постамент диэн баар дии. Ханна эрэ аттаах киһи турар, ханна эрэ сылгы турар, ханна эрэ чороҥ соҕотох туора турар, чэчиирдик. Оннук эрэ курдук көрөбүн диэтэ. Дьэ, эһиги ээ уонна тугу эрдэ ээ эһиги оҥорор бырайыаккыт үчүгэй диэтэ. Тохтоон угаары оһох, саха эрин дьиҥнээҕин, били ааспыт көрдөрбүтүн курдук аллараа түстэххэ, дьэ уһуолуна маннык буолбакка онно аллараа түстэххэ баамҥанаан икки эһэргэни туруоран испиттэрэ. Ол иһири арыычча кэҥэтэн, аспааллаан кэҥэтэн тугун Нерюнгри баһылыгын кытта кэпсэтиэм диэтэ. Эйиги үүнэр сыл, ол аата тохсунньуга бюджет ылыннар, ол бюджекка хайаан да киллэттэриэм диэтэ. Ити иһир-уот үс сэргэ турарыгар бэлэмнииргэ, көмөлөһүннэрэргэ туох баарбынан көмөлөһүөҕүм диэтэ. Онтон үбэ-аһа хайдах эбитэ буолла, хайдах кыаллыай, республика бюджетиттэн дуу, бэйэм тэрилтэм бюджетиттэн дуу диэтэхпинэ, түүн туттар хаччы суох диэтэ. Эрэби сэрэх. Оттон биирдэ баран эттэххэ бу мобилизациянан эттэ туохха кыамталаах, кыахтаах үлэлии тэрилтэлэр бары көмөлөһө олороллор. Үбүнэн, аһынан. Дьуккоре. Эттэ. Сиргэ хаччы уһук, ханна даҕаны хаппаас суох. Ол чуолкай. Аны ол постамент мэлигин туруоруохтаах уол эмиэ инньэ диир, олус ыарахан хаччы буолар диир. Ээ, били патриот эрэ буоламмын уларытыахха эрэ диэммит уларыттыбыт диир, ханна сылдьыбыккыный бу иннинэ диир. Эттэ туох барыта кэмнээх, эрдиистээх, хайдах оннук буолуой диибин. Турар була постамент, туох хааннаах буолуой дии. Дьоно туран оҥорор киһини бырайыагы чопчулатан хайдах буолуохтааҕын чопчулаан үс сэргэбит үһүөн тэбис-тэҥ, үрдүгэ 13 миэтэрэлээхтэр, 12 кырыылаах, тойоха 12 таһым, уонна төгүрүччү оһуордаах. Эттэ ону таһынан ол ол аҥаардас сэргэлэрбит эрэ буолла. Ону таһынан Саха сирэ диэн үчүгэйдик улаханнык уһуллубут. Ол эҥэр тыаллаах, тыала буоллаҕына күүстээх буурҕаа тиийэ. Үлэлээх буолун диэн тимири ордук диэн буолла. Сиэмэнинэн били хайаан хыбаан туруорардааҕар тимирэ быдан көстүүлээх объемнай быдан үчүгэй буолуо. Туох баар иһиири тугун тутуһан туран. Туох да маннык Дыгылыкабыр оһуор быыһыгар туора-маары муоһа оһуох, тойо оһуох. Ахлыы-махалыы боростуойдук. Ону таһынан ол баам үлэһиттэригэр эһи уоххут эдэйэн баран түҥнэри тэбэн испэккэ хайаан да кэннигэр стелла обратно баар буолуо буолла. Ону ол күн баччааҥҥы дылы үлэлээн кэлбит дьон үлэлэрэ сыаланан туруоҕа. Ону таһынан хайа эрэ хайдах тэриллибитэ, хайдах кэлбитэ диэн билиһиннэрии курдук буолар. Ол эбэтэр уолунан томторго куйаатын тахаҕын, онно ол постамеҥҥа тохтуугун уонна тохтоон баран аллараа түһэҥҥин аҕай эрин көрөҥҥүн дьэ эргиэхтээххин маннык дьон олороллор эбит диэн буолуохтаах. Көрдүүр уолаттар, муус хамнаата, муус хамнаата, аны ураҕа ураҕа диэххэ эттэ. Ил Дархаҥҥа бу кэпсээн тиийбит, ону Ил Дархан туох да диэбэтэх, туох да диэбэтэх диэтэххэ саҥата суох олорбут дуу, ачыкытын өрө ыспыт дуу диир буоллахха сыыстарабыт. Ата эмиэ үп-ас толкуйдаана. Ол ону кэтэспэккэбит эттиэ. Биһиги бастаан былааннаабыппыт курдук. Саха сирин олохтооҕо, хас биирдии үс куттаах саха бу бырайыакка кыттабын, баҕа өттүнэн, туох даҕаны күһэйиитэ тойо суох, баҕаран, иэйэн-көйөн туран биһиги республикабыт киирэр аана харысхаллаах, киирэр ааныгар үс сэргэ биһигини биллинэр-көрдүнэр диэн Эттиэм, били туора харахтаах, ону-маны арҕааттан арааһынай наркотик, арааһынай той киирбэтин диэн көмүскэл. Уонна саамай биир төһүү тугун этиэххэ наада, Саха сирэ субу мантан саҕаланар диэн кэлэр кэнчээригэ үйэ аас тухары турарын курдук үчүгэй оҥоһук буоларын курдук дьэ дьүк бары үбүнэн өйөөтөхпүтүнэ эрэ табыллар. Эрдэ эппитим, эппитим. Роуста хачыгыраччы баҕа өттүнэн хачча хомуйан, баҕа өттүбүтүнэн хачча хомуйаммыт туох да машинистата тойо суох. Ити механизмы быһаарбытым, үсүгү быһаарыым. Ханна да били нүөмэрбит Ыстаарды биллэрэн кээһиэххэ дьэ хойутаалыкпыт. Бу диэн нүөмэрим 8 9 12 29 01 53 диэн. Биир эрэ нүөмэрдээхпин. Бараанай тыас эй мегафона тойдоһуохтар. Ити нүөмэрбэр бассаабым диэн Сбербанк каартам диэн холбоно сылдьар. Аны алын ыҥааҕын быспыппыт эттэ олох кыччаабыты биэстии мээхтин баара уһуо эттэ баҕа өттүнэн. Биэстии мээҕи ээ били онлайн нөҥүө ылан хаччыны кытары бары билэҕит ыыта ини. Аны буоллаҕына биири өйдүөххэ наада онно суруйуохтааххын аатын-суолун баар онно суруйуохтааххын Төрөөбүт нэһилиэккин, дэриэбинэҕин, куораккын уонна аптаах тыллара үс сэргэ диэн сыыпыраны суруйуман доҕоттор. Курдук үс сыыпыраны суруйаман ыытыман. Үс диэни хахылыы суруйун. Үс сэргэ диэн. Оччотугар былаана миэхэ бу төлөпүөммэ киирэр көрөбүн. Моҕоллоро биир тыһыынча киирдэ, үс тыһыынча киирдэ. Көрөр Киирэн көрөбүн, көрбүтүм үс сэргэ диэн, үс сэргэ диэн. Онно Уйбан Уйбаан Уйбаанабыс Таатта улууһа Ытык Күөл нэһилиэгэ диэн. Эчи бу ааты үс сэргэҕэ баҕа өттүнэн кыттыһабын диэн. Бары эттилэр эти. Дьэ, ээ, Эдуард Гаврильевич, дьэ, ханнык эрэ баан счетун, били, кор счетун таһаар, ол нөҥүө ыыттылар, ханнык эрэ туох нөҥүө оннук-маннык, айка да айка. Биһиэнэ аһаҕалыы-маҕалыы быһалыы эттэ. Холобура ол үп кэлэр. Холобура этиэххэ дьэ 100 тыһыынча түһэр уопсайа. Ону буллаары мин Бааҥҥа бараммын ыраата илигинэ, үллэ илигинэ бырыһыана суох буоларын курдук хачыгыраччы хаччыга устан ылабын. Бу тус бэйэм. Уонна ууран иһэбин. Мунньан иһэбин, мунньан иһэбин, мунньан иһэбин. Аны ол оҥоруохтаах уолбар били тугун материалын тойун ылынарыгар отчуттуу-отчуттуубун кини миэхэ симиэтэ биэрэр. Тимирбит сыаната бачча буолла, тимири маннык бачча гына оҥордубут, уопсайа договорбун маннык диэн. Кини былаана оҥорон биэрээччи, договордаһабыт оҥорон биэрээччи, мин былаана республика аатыттан, олохтоохтор ааттарыттан, үрдүкү улуус аатыттан договор түһэрсэбит, барыта официальнай, аһаҕас эттэ. Уонна ыламмыт илии баттаһабыт, уонна киниэхэ ыламмын кумааҕы хаччыра туттаттаан иһэбин. Баччаны биэрдим, бачча хаалла, баччаны биэрдим, бачча хаалла диэн. Төһөнү мунньуохтаахпытый диэ? Уруум аҕыс кырыылаах эргэ курдук 8 мөлүйүөн. 8 мөлүйүөн. Аҕыйаах оҕо. Гынан баран киһи хомуйар. Аны туран күнүн-дьылы анаатыбыт эттэ. Бириэмэтин. Ол эбэтэр хаас, кулун тутар, 24, 26 күннэригэр диэн анаатыбыт. 2023 сыл кулун тутар 24, 26 күннэригэр дылы туруохтаах диэн. Аны уол булаан этэр ээ үбэ төһөтүн бачча этим үбү сыата баччыгый диэн. Ону бэйэм каналбар тиийэн устабын. Дьэ это бачча каналлыбыт, бачча буолла, бу оннук оҥордо диэн. Барыта көрдөрөн иһэбин манна. Үгүс кэтэх санаалаах киһи этиэхтээх. Бу киһи албынчык шарлатан, саҥа квартира ылыахтаах, саҥа крузак ылыахтаах диэхтээх. Наһаа үчүгэй. Туох анаах буолуой саҥа квартира, саҥа крузак. Ол эрэн хонтуруоллууллара ол эрэ. Олору хайдах тарбыннаабакка. Оройго үөрэхтэрэ айката эбэт дии. Туох баар туох баар эппиэтинэһэ биһиги ылабыт, булурааччылар. Бүттэ. Туох даҕаны кистэлэҥэ суох, хахылы-махылы аһаҕастык. Тоҕо дойдугутун, дэриэбинэҕитин суруйун диибин диэ. Миэхэ былаана маннык кэлэр, ону көрөбүн. Көрөбүн манна испииһэк курдук оҥоробун. Бачча кэллэ маннык нэһилиэктэн, бачча кэллэ маннык нэһилиэктэн диэн. Дьону көҕүлээри, үтүө дьыалаҕа үтүөтүк сыһыаннаһаары. Эттэ барыта аны аһаҕас буоллун диэн. Бу киһи буну баай-баана сыытта диэн табаҕын айбакка, эттэ. Холобура диэн эттэххэ, Таатта улууһун Чөркөөх нэһилиэгиттэн бачча сууммай бүгүн киирдэ диэн аһаҕастык этэбин. Ону эһиги баҕарар эрэ буоллаха ааккыта ааттатыаххытын баҕарар эрэ буоллаххына тэрилтэ ханнык эрэ ООО, МТС ханнык эрэ аатыттан кыттыһаммыт, хамнаспытыттан кыттыһаммыт ыыттыбыт диир эбит буоллаххытына мин ону ааттыыбын. Ааттыыбын. Аны улахан тэрилтэлэр кыахтаах тэрилтэлэр баҕа өттүнэн көмөлөһөөрү гыналлар. Ол чуолкай наһаа үчүгэй тухханаах буолуо дии уонна дьэ бары учет көрдүүллэр. Учеттан учетка диэн эттэ. Онтуойум былаана дьэ билиҥҥи кэмҥэ били эриэхмэйэ олус элбэх. Кини ыыппыт холобура биир мөһөөҕү ыыппыта эйиэхэ кэлэригэр буллаҕына Итиргэ ылыы нолуоктанан хайаан 92 сокуойа эбэтэр 99 сокуойа кэлэр. Өйдүүгүт? Оннук буолбатын курдук, дьэ уолаттар иһин биир хармааҥҥытыгар кыра хаччалааххыт, онно хайда эрэ эргитэн ылбатан кыра-кыратык да буоллар, ыйга биирдэ да буоллар, нэдиэлэҕэ биирдэ да буоллар, биирдиитэ да буоллар кыра-кыратык уган иһээриҥ, ыытан иһээриҥ. Онтон биһиги экран нөҥүө олорооччулар ылан обналичи гынан иһиэхпит, онно хачыгыраччы мунньа иһиэхпит. Ону туора-маара харахтаах ымсыырар, ууруон-талыан баҕарар дьоннор ханан баарын дьааһык хана кистэрэ сытарын эппэппин. Оннук хананар да буоллаххытына оройго биэриэхтэрэ. Олох куттанабын. Барыта аһаҕас, барыта туох. Аны били ограбление оҥоробун диэн замышляйдыыр эбиппин диир буоллаххытына тоҕо оҕолоттор тоҕо барыта дьон хаччыта дьон норуотун хаччыта аны саамай кырдьыга дьиҥнээҕэ бу сахалар туспутугар дии Ол биир киһи аны эрэ тимиринэн тугу эрэ оҥорон таһаарара диэн буолбатах. Бу бэйэбит туспутугар кэлэр кэнчээрибит туһугар. Ону умнумуохха наада. О хаама-хаама кирдьигэ. Дьэ доҕоттор, биири өйдөөн, үс сиргэ тутта. Кулун тутар 25 күнүгэр астыбыт, алгыстаатыбыт, Дьиҥнээхтии кымыс куттубут, ырылаччы таһаардыбыт, барыта этэҥҥэ оҥордубут. Дьэ ол кэнниттэн хайдах буоларый дьэ? Дьэ көрүөхпүт. Маннык эрэ буолар алгыыта. Биһиги бу орто дойдуга аан дойду барыта билиэ. Россия уһугар Саха эрэ диэн холод не только холодная страна, республика диэн. Онно дьэ атынын барытын этиэхтэр. Үтүө, үчүгэй, кыах, ситиһии, кыайыы өттүн республика бас билэр. Бу биһиги олохтоохтор. Эттэ. Бу видеоны Бу каналга элбэх ээ туохтар баал халатаал илиир уолаттар бааллар. Ну уолаттар да иһин биир хас биирдии халатаҕа эппиэтинэстээх үрдүк дуоһунаска үлэлии сылдьар киһи ээ өс хоһооҥҥо эттэххэ туох барыта кэмнээх эрдьистээх. Олус борустуой. Ээ бүгүн биирдэ баран эттэххэ министргин эттэ дьэ мээккэй бу ону кожаной кириэлэ олорон эрэҥҥин тугу ара халайаан хайыыгын батта. Онтон кэмин бүтээ эрэ министрдээн эн онно атын киһи кэлэр эттэ. Ону биирэ диэх наада. Ол кириэлээх олорон эрэ оҥорбут, дьайбыт, үтүө дьыалаҕа кыттыспыт үлэлэрин эттэ. Оччолорго ол киһи министрдээн олордоҕуна үс сэргэбит турбута диэн норуот барытын өйдүү сылдьарын курдук күүскэ өйүүр буоллаххына, эн дьиҥнээх сахаҕын, киһи киһитэ. Онтон өскөтүн барытын утарылаһа, төттөрү, таннары оҥорор эбит буоллаххына, уһун окуоттаабаккын. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн мээнэ эппэттэр. Олох уһун окко оттооботтор, оттообоккун, кылгас сонноноҕун сразу. Оччуоккай, хайа да кыах суох. Ону ол биһиги бу олорооччулар буолбакка олор билэллэр. Айыылара хайдах да тохтоппокко. Эттэ. Аны доҕоттор бу бырайыак тула Ээ, ханна эрэ истибитим, ээ, оннук үһү, ээ, ханна эрэ бырдыыка тэрийэр үһү инньэ саныыр эбит буоллахха сыстараҕыт. Бу саха эрэ бүтүннүү баҕарар, саха эрэ бүтүннүү бэйэтэ кыттыһар. Эттэ. Туох даҕаны ээ, били туга суох, атын кэтэх санаата суох, баҕа өттүнэн кыалларын туһугар диэн. Онтон көстөн иһиэҕэ. Дьэ бу бүгүн хаһый? 12 дии. Алтынньы 12 күнэ. Икки күнүнэн кыһыммыт кэлэр. Онон өйдөөтүгүт, күндү көрөөччүлэр, төрбүт арҕатын. Ити нүөмэри өтө сүүрдэ көрдөрүүм баҕар ону һитэ Уннуура аатырыахпыт. Бу Бу нүөмэргэ 8 9 12 29 01 53 нүөмэргэ карточкам Сбер холбоно сылдьар. Ону мин картам алмаас эргиэн, БТБ, онну маннык атын ону сатаан ыыппат эбиппин диир буоллахха СПБ нөҥүө талбыт ыытаҕын. Буор босхо, туохтан налога суох, комиссията суох. Итинник кыра-кыратык Ээ, итинник отонноотоххо оҥоойук туолар диэн өс хоһоонун тутуһаммыт, баҕарар проекпытын өрө көтөҕөн атаҕар туруоруоххайын диэн ыҥырабын. Туох да хааччаҕа суох, төһө да суума буоллун, хааччаҕа суох. Эттэ, хайаан даҕаны ол 2021 сыллаахха бэс мэҕэ ыыппытым, онон ничего не знаю, оҥоруохтааххыт. Я заказал, а где это? Диир түгэҥҥэр эһиҥстараан доҕор. Ыыстараҕын. Тэҥҥэ буолуохха наада. Бары бииргэ, бары тэҥҥэ, сүбэлэһэн, өйөһөн, өйдөһөн, бэйэ-бэйэни маны утарсан буолбакка, оннук буолуохтаах, маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах диэн утарыласпакка. Баран иһэбит ээ үчүгэй Көбөкүттэр. Онтон дьэ көстөн иһиэ этэ. Өссө айыылар күүстэрэ, айыылар ыйыылара күн оҕолоро буоларбыт туһугар туох баардарын ууран тураннар көмөлөһүөхтэрэ, этэн иһиэхтэрэ, анньан иһиэхтэрэ. Өскөтүн бу табыллыбат дыгыл саха сиригэ икки эһэргэнэн түмүктэнэр, ол чороҥ оҕото биир эһэргэнэн уһул кытыытыгар туруорунан бүтүөхтээх диир эбит буоллахтарына, бу видео төрүтэ таххыахтаах этэ. Өйдүүгүт? Хайаан да этэннэр табыллыбат тура диэн. Оннук буолбатах. Биһирииллэр, онно өйүүллэр. Ол аата бу көрөөччүлэрэ бүтүннүү, саха эрин дьонун бүтүннүү көрөллөр-истэллэр, өйүүллэр. Ону биһиги күлүкпүтүгэр имнэнэбит. Наһаа үчүгэй. Туоххааннаах буолуой? Онон доҕоттор, аллара ээ, били туохпу суруйуо этэ. Түлүпүөнүм нүөмэрин. Ити түлүпүөн нүөмэрэ бу телевизор экраныгар көстөн хаалан Үгүс киһи ырааһынайын үтүө сырдыкта хаҥалаан ыйытар боппуруостара олус элбээтэ. Уонна сүнньүнэн бытовой боппуруостар, нууччалыыта эттэххэ, олох-дьаһах хайдах гынабыный, хайдах гынабыный, хайдах гынабын диэн. Ол эрэн кыратык сыныйан туран бэйэтэ толкуйдуур түгэнигэр олус боростуойдук кыаллар боппуруостар. Олус боростуойдук кыаллаллар. Киһи ыарырҕаппат боппуруостара. Биири сүбэлиэм этэ олус ыксыыбыт, олус ыксыыбыт. Бары наар ыксаан таххабыт уонна били туох хайа буола илигинэ иннин-кэннин быһаарбакка эрэ түмүгүн билбэккэ эрэ кэтэспэккэбит тулуура суохпутуттан быһаарыы таһаарабыт. Бу киһи куһаҕан, бу дьыала куһаҕан, аан дойду барыта куһаҕан дии-дии төрдү куһаҕаны ыҥырабыт ыҥырабыт, ыарыыбытын ыҥырабыт ыҥырабыт уонна ол иһиттэ тахабаппыт. Ити барытын бүүрэ тардан түмүктээн курдук этэр буоллахха онон бүтэр эппиэтэ. Онон толкуйдаан толкуйдаан араана кыһалҕа элбэх, араана кыһалҕа элбэх. Ол эрэн биири билиэххин наада. Эн тоҕо бу уһуулаары турар дьиэҕэ олороҕун баччааҥҥа ыллый? Эн тоҕо таһырдьа таҕастын пуумайаҕа олороҕунуй? Тоҕо? Онто аһаҕаланар. Тоҕо онно олороҕунуй? Тоҕо оннук буолуохтаах эйиэнэ? Тоҕо диэнтэн. Онтон төһүү ылаҥҥын били атын суолу көрөҥҥүн сырдык дьиэгэ таластаххына Бэйэҥ да билиэҥ суоҕа. Тыый, былырыын баччаларга манныгы мин нууччалыыта эттэххэ мечтайдыыр этим диир эрэ буолаҕын. Ол манна барыта төбө олоруута, толкуйдааһын, баҕа санааны ыҥырыы, ол биһи баҕа санаабыт тугуй, миллиардер, крутой шуба, барыта итиирдик, миэхэ эрэ, миэхэ эрэ. Дойду былаана барытын истэ олороллор уонна этиги ылы көмө да туох да ыыппаттар. Тоҕо эйиэхэ бэйэ эрэ туһунан нууччалыыта били аныгы тылынан эттэххэ хочууханы хочуу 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 диэн буолбут. Хочууханы бэйэлэрэ ылымматтар. Тоҕо эйиэхэ эн бэйэҥ кыайыахтаах. Бу орто дойду олорор киһи боростуой быһаар. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн-чэбдик буолун, үтүө буолун, сэргэх буолун, түмсүүлээх буолун, дэлби тарҕатын, дьон-сэргэ биллин. Уонна ыһыйыы аайы избирба онлайн диэн холбооммон хачыгыраччы кыттыспытынан баран. Көсүөхэ дылы.